И зэманкӏэ Зулхьиджэ мазэм и епщӏанэ махуэм и дей къохьэри, епщӏанэ, епщыкӏузанэ, епщыкӏутӏанэ. Мис а махуищым иту ара. Махуэ ещанэм и дыгъэр къухьамэ икӏыу ара. Къыщихьэр Зулхьиджэ мазэм и епщӏанэ махуэра, зэ къурмэн махуэ жыхуэтӏэра. Ауэ ар къихьэ пэтрэ дыгъэр къыкъуэкӏамэ къохьэ. Дыгъэр къыкъуэкӏаӏым, атӏэ уеблэмэ махуэр къэунэхуам. Ауэ Нэмэзыр ямыщӏауэ, гьид нэмэзыр ямыщӏауэ яукӏ, букӏи хъуну, мис ауэдэу къыбгурыӏуэн хуей.